Ntawm no kuv los hais kev noj qab nyob zoo rau niam. Lub tsib hlis no yog niam hnub ces kuv muab hais ib lo lus rau niam zoo li no. Niam thiaj yog lub tuam txhab nyiaj txiag qoob loo txhia laj txhia xwm rau tej me tub me nyuam nqa mus siv yam tsis raug them ib hauj ib swm rov qab. Ntawm no mus kuv yuav tso kuv niam daim duab rau nej saib thiab kuv yuav tham txog tias niam lub neej niam hlub tej me tub me nyuam zoo li cas es ua tsaug nawb. Muaj ib chav tsev uas yog muaj ob tug poj niam nyob rau hauv xwb, uas nkawd yug tau ib leeg ib tug me nyuam tiam sis tib lub hlis ntawd nkawd yug tau ib leeg ib tug me nyuam tiam sis muaj ib tug nws tsaug tsaug zog tias nws muab nws tus me nyuam tsuam tuag lawm, tais tuag lawm. Thaum nws tsim los saib nws muab nws saib nws tus me nyuam tuag lawm tiag tiag li, ces nws thiaj li muab nqa coj mus pauv rau niam, tus leej niam sab tod tus me nyuam lawm. Ces thaum nws muab coj mus pauv tau lawm, tus leej niam sab tod tsim los nws xuas nws tus me nyuam nws muab pub los, coj los pub thiab coj los noj mis no saib no has tus me nyuam tsis muaj txoj sia lawm. Nws muab ua zoo saib zoo no tus me nyuam tsis yog nws tus, ces nws thiaj li tau muaj kev chim siab tsis zoo siab, nws thiaj mus txeeb tias tus no tsis yog kuv tus lawm, koj nqa los pauv xwb. Ob tug poj niam ntawd sib hais sib hais sib hais txog thaum kawg nkawd muaj peev xwm peev mus txog ntua rau vaj ntxwv huab tais. Thaum los txog ntawm vaj ntxwv huab tais lawm, vaj ntxwv huab tais yeej kawg tswv yim tsis paub yuav tu li cas thiaj li hais tau, thiaj yuav tu tau rooj plaub no. Ces vaj ntxwv huab tais thiaj li muab tau ib rab riam coj los tuav ntawm tes, vaj ntxwv hais tias, muab tus me nyuam uas tseem ciaj ntawm koj los rau kuv ntawm no. No ces vaj ntxwv mam muab rab riam ntawd coj los tuav nkaus tus me nyuam tias, tus me nyuam no txawm muab rau neb leej twg los ntshe neb leej twg yeej yuav tsis zoo siab li. Ces muab rau tus pem los tus pem tsis zoo siab, muab rau tus nrad los tus nrad tsis zoo siab li lawm. Ces muab rab riam no phua ua ob sab es neb leej nqa ib sab mus xwb. Tus leej niam uas tsis yog nws yug thiaj teb tias yog li yog lawm, yog tsis hum kiag ces muab tus me nyuam no phais ua ob sab rau ib leeg ib sab nqa mus. Tus leej niam uas yog nws yug tiag tiag nws hais rau huab tais tias, vaj ntxwv huab tais, thov txhob muab kuv tus me nyuam no tua, txhob muab tus me nyuam no faib rau ib leeg ib sab, es muab tus me nyuam no rau nws, coj nws mus rau qhov nws yog kuv tus tiag tiag, tab sis yog yuav cia ntsia nws tuag ces kuv tsis yeem cia nws tuag, es kuv yuav cia nws nyob nws ntawm no, rau nws coj nws mus xwb. Thaum ntawd vaj ntxwv huab tais thiaj hais tias, tub mab tub qhe, nej los muab tus uas yeem tua tus me nyuam no cab coj mus kaw, rau qhov nws tus yog tus tuag lawm, ho tus ciaj no yog tus quaj quaj sab tod tus. Yog li ntawd leej niam txoj kev hlub nws zoo li ntawd. Leej niam txoj kev hlub zoo li tus mas liag uas nyob rau hauv phau Vaj Lug Kub. Nej leej twg cov tsis tau ntseeg tias tej zaum nej tsis pom, tab cov ntseeg mas nej pom. Leej niam yog tus raws raws Tswv Yexus qab mus txog ntua pem roob uas lawv muab nws tua kiag lawm, muab dai kiag rau saum tus ntoo khaub lig. Tswv Yexus mas hais rau tias, leej niam, koj ntsia tus ntawm koj ib sab ko yog koj tus tub, muab rau, hnub no koj tus tub yog tus ntawm koj lawm no. Tswv Yexus mam tuag. Thaum ntawd kab hais tias tej zaum ntshe leej txiv twb tuag ua ntej lawm, tshuav leej niam tseem nyob lawm xwb. Leej niam thiaj yog tus raws mus txog li ntawd. Ua tsaug rau niam txiv kwv tij neej tsa, cov ntseeg cov tsis ntseeg los nej sawv daws pom lawm nej pab kuv teb tuaj seb puas yog los tsis yog. Leej niam txoj kev hlub mas loj tshaj plaws li. Kuv niam yog tus sawv zaum nrog kuv poj niam tus ntawm kuv nraub qaum ib sab ntawm no ne. Ces kuv tham qhia rau nej hais tias kuv niam yog tus txawj hlub tej me tub me nyuam tshaj plaws, niam yog tus dai tej me tub me nyuam cuaj lub hlis rau hauv niam lub plab, cuaj lub xyoo tus me tub me nyuam ho txawj nuv ntses, 18 lub xyoo tej me tub me nyuam mas txawj nrhiav noj. Tab sis niaj hnub zaum no tej me tub me nyuam ib leeg mus nyob rau ib lub ntuj, ib leeg mus nyob ib lub teb ib lub chaw, ib leeg mus nyob ib lub zos lawm, tshuav niam ib leeg nyob xwb. Es kuv yuav muab tham rau niam txiv kwv tij neej tsa tham txog hais tias niam txoj kev hlub yog txoj zoo li cas. Es nej sawv daws pab kuv teb tuaj, seb nej niam puas yog tus zoo li ntawd. Kuv niam yog tus zoo li no. Niam lub tiam thaum yus tseem peb tseem me nyuam yaus ntawd ces tsis muaj qe noj li, tiam tam sim no khaws qe nram cooj qaib coj los tua noj xwb, coj los khaws coj tsoo noj xwb. Niam yog tus uas muab lub qe coj los ntheeg kiag tau daj daj ces muab yawm kiag los rau yus noj lawm tshuav qhov roj nyob hauv lub yias xwb. Niam mam nqa ib qho dej coj mus laub kiag rau hauv, niam haus qhov dej ntawd nrog qhov kua ntsev kua roj ntawd ntxuag mov xwb. Niam hais tias, me tub me ntxhais nej noj li no xwb, niam noj niam mam haus kua xwb yeej qab qab lawm no. Ua tsaug rau niam txiv kwv tij neej tsa nej teb seb puas yog. Ntawm no kuv coj niam mus thaij daim duab nrog xib hwb Tshaj Lug Vaj nkawd ob niam txiv ua ke nyob rau qab teb na. Muab tso rau nej saib li no na, nej leej twg pom no ces nej saib seb puas yog. Tus no yog xib hwb Tshaj Lug Vaj thiab niam xib hwb Tshaj Lug Vaj nkawd es kuv coj niam mus thaij daim duab nrog nkawd ua ke nyob rau ntawm no. Ho daim ntawm no tseem yog xib hwb Tshaj Lug Vaj nkawd, ho tus no niam yog kuv coj niam mus saib toj roob hauv pes, mus saib xyab txob, mus saib hwj txob rau ub rau no xwb. Es ua tsaug rau tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij niam hlob txiv ntxawm sawv daws, nej puas nco qab pom hais tias niam txoj kev hlub yog txoj zoo li cas? Niam txoj kev hlub yog txoj zoo nkaus li niam puag niam tej me tub me nyuam rau hauv lub cev no 9 lub hlis zoo li xib hwb Tshaj Lug Vaj hais xwb. Niam yeej tsis tso nruab hnub hmo ntuj niam puag tag nrho. Twb tsis hais li ntawd, kuv puag ib lub nyuag hnab rau kuv lub xov tooj rau ntawm kuv lub cev no ib hnub tsaus ntuj xwb twb sab sab kuv lawm, twb tsis hais 9 lub hlis. 9 lub hlis ntawd no yog 270 ntau hnub, kwv lam hais tias 280 hnub yus mam tau tawm hauv niam lub plab los. Yog li ntawd niam txoj kev hlub muaj peev xwm loj npaum li ntawd lawm. Saib niam nrog xib hwb Tshaj Lug tham. Niam roj ntsha Hmoob ces yug los ua niam ua txiv ces thaum yus niam yus txiv ces lawv quaj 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 rau yus tias yus niam tsis hlub lawv, zaum no ces yus ho khaws nkaus lawv quaj. Hnov nkawd tham li cas deb deb thaij tau xwb, tham tau lus yau yau xwb. Lawv tsis nrog yus nyob ntev lawm, hlub ces hlub niam no lawm xwb. Kuv muaj ib niag niam ntxawm no muaj muaj hnub nyoog tsis txawj, muaj muaj hnub nyoog mas kuv mus pom nws thaum twg mas nws hais rau kuv tias nws tsis nco qab tuag no. Luag tej tuag tag kuv nws tsis nco qab tuag nws twb tseem nyob. Ua li ntawd, pom zoj tias koj tuaj no ces wb thiaj tias yog li ntawd ces wb tuaj lauj no ces wb thiaj hais tias, wb thiaj tias Muaj ib co phooj ywg lawv hais rau kuv tias lawv xav tuaj, kuv tias tuaj lauj, kuv twb los deb tag npaum los, nej tuaj tsis luaj twg thiab na. Niam mus txog no niam yog tus cheb cheb qab vaj tsib taug, niam yog tus tu lub vaj lub tsev, niam yog tus ntxiv thiab ntxhua tej me tub me nyuam. Nej leej twg puas nco qab nej khwv tau noj tau haus, nej puas nco qab xav hais tias nej mam nrog nej tej phooj tej ywg mus tom tej kiab tej khw, nej tau noj tau haus li cas nej mam them huv huv, nej puas nco qab xav li ntawd, nej puas tau coj nej niam mus noj ib pluag? Kuv laus li no kuv tsis coj kuv niam mus noj ib pluag tau kiab tau khw tias cia kuv mam them rau kuv niam noj, tsis tau txhob txwm coj niam mus noj ib zaug li os. Tej no yog coj niam mus ua si mus saib kiab saib khw, mus saib txiv hmab txiv ntoo nyob rau qab teb lub xeev Dab Noog qhov no. Niam thiaj yog lub tuam txhab nyiaj txiag qoob loo rau tej me tub me nyuam nqa mus siv. Niam tsis zoo li lub nkaj hna lossis lub npeej lossis niam tsis zoo li kwv tij neej tsa es koj yuav nqa txheeb koj yuav tau ntxiv txheeb, nqa pua koj yuav tau ntxiv pua, nqa ntsiab koj yuav ntxiv ntsiab, nqa xua koj yuav tau ntxiv xua mus. Niam yog tus muaj dawb dawb rau yus tej me tub me nyuam nqa coj mus siv yeej tsis raug them ib qho ib sim rov qab. Ntau tus tej me tub me nyuam niaj hnub zaug no yeej tsis tau txawj xav hais tias niam txoj kev hlub yog txoj zoo li cas li. Ntau tus, nej puas nco qab niam yog tus hlub tej me tub me nyuam tshaj plaws, niam yog tus zov tej me tub me nyuam tsis kheev yoov tom, tsis kheev kab, tsis kheev nraum tom li. Niam yog tus, yog ib tug me nyuam tau ncaim lub ntiaj teb mas txiv yog tus quaj quaj ntsia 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 xwb, ho niam yog tus zov pem lub sab tag txog ntua hnub lawv muab nqa kiag lawm, niam yog tus quaj quaj raws raws qab. Mus kom txog ntua pem ntxa, twb mus tau ob peb hnub los niam tseem nqa nqa tej zaub tej mov mus tso tso tias hnub no kuv tus me tub tus me ntxhais ntshe ib hnub xwb twb yoo tsis tau, hnub no ntshe nws yuav quaj quaj. Nws yuav quaj quaj, nws yuav tshaib tshaib plab lawm, niam tseem xa xa mus rau noj pem tej ntxa thiab. Peb txoj kev ntseeg yeej tsis kom xa lawm tab sis niam yeej yog tus nco ntsoov niam tej me tub me nyuam, niam yog tus quaj quaj li ntawd, niam yog tus Niam yog tus uas nim no nug tej me tub me nyuam moo tshaj plaws. Piv txwv li nej cov tuaj mus nyob rau Thaib teb, Nplog teb, Maj teb, teb chaws Amelikas lawm los tshuav niam tseem nyob. Yog leej twg pub ib xov tooj rau niam, niam teb tau yog niam tus tub thiab niam tus ntxhais mas niam lub suab quaj yog lub nrov ua ntej hlo, niam mam teb niam tej me tub me nyuam xwb. Niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws nej puas nco qab pom nej niam txoj kev hlub zoo li ntawd? Kuv nco pom kuv niam txoj kev hlub yeej yog txoj loj tshaj plaws nyob rau lub ntiaj teb no, kuv pauj tsis tau kuv niam thiab kuv txiv lub txiaj ntsig ib qho li. Niam yog tus saib xyuas, niam yog tus ntau ntau zaus pom niam tshwm kiag xwb ces yus yeej paub hais tias niam txoj kev hlub yog zoo li cas ne. Puas nco qab ntawm no niam de tej txiv hmab txiv ntoo no coj los cev rau niam tej me tub me nyuam txhua txhua tus noj. Niam yog txoj kev hlub tiag tiag, niam tsis yog zoo li luag tej yuav nqa txheeb yuav tau ntxiv txheeb, nqa pua yuav tau ntxiv pua, nqa ntsiab yuav tau ntxiv ntsiab, nqa xua yuav tau ntxiv xua lawm. Niam yog tus cev los lawm tias niam yeej tsis yuav ib qho ib sim rov qab nkaus li. Ua tsaug rau tej niam tej txiv, tej kwv tej tij, tej neej tej tsa, tej nkauj tej muam sawv daws puas nco qab pom hais tias niam txoj kev hlub yog txoj zoo li ntawd. Nej puas nco qab hais tias yog muaj ib tug tib neeg los nrog nej nyob, niam thiaj yog tus tsis khib xwb ho kuv mas yog muaj ib tug neeg los nrog kuv nyob cuaj lub hlis hauv kuv lub tsev kuv ua mov rau noj mas yog ib yam uas khib kuv tshaj plaws, kuv pub tsis tau nws noj txog cuaj lub hlis, kuv niam thiaj yog tus pub tau kuv noj cuaj lub hlis rau kuv niam lub plab, kuv niam noj yug kuv xwb. Ua tsaug niam txiv kwv tij neej tsa, peb sib ntsib dua los ntawm hauv kuv chav Facebook lossis kuv chav YouTube no na, peb sib ntsib dua na.